And we are live. Okay. Nining Jo Acholi, welcome back to Chaka Gilaba Acholi. Man segment me Chingabichel Gil King, session number 3. Teen topic ngoni. We wanted to touch on the American dream. The American dream, kin ma young why imagine kere, kin mano what up ni be better kere. And then we also want to touch on reality ne, bedo ni ning idwa kanyo di gine. The not only America but also those in the West, reality now bedo ni ning gini idwa. I'm going to turn it over to Okeny to introduce himself and a little bit about what he thinks about the topic for today. Okay? I for me, Jolani, gina, Chaka Gleba Chuli. Today's topic, my kiri wajo kerene. Ma yang wan kawa ti Africa, dana wang tia tangwa ni America, tia jal wi polo. Yala ki bin anye, inongo chene ngom, yero chene gi wi yat. Chene tie ka mo iken, la poko chene, la mio chene. Yala lok mi tich, wala kono kin mi pichane kerere ngan mo atamo ke lok pe. So atamo shall topic it tie important because pola chuli actually many ken ko. Dan ti Africa, dan ti third world kom gi miel ne gi mere America, gi mere chira America, pien chene tie, pien chene tie, pien chene tie. Lok mi chene, lok dan ti ato lok mi chene. Gi mo pe. Yeah, we young dan ti atamo ne kan ti wi polo. Mo mo bero kan ma wa like wa ngi wa be. Ya la era chuli wala en African magi bero kan ya ngi ngi wa be. Ni gemo e munu pe. Kiene mi no ne system mi America o yibo. Kiene mi no ne government mi ro kwan kiene ni. Kwan kiene ne lungu ni tax. Kwan ki kiene mo gi kumi. Ya la imene ipango ot ini chulo bill mi mic. Chulo bill mi P. Chulo bill mi ki chiro ka pielo P ki ti gi ot. P mi dio en mi chwalo chete mene mi re chulo ero ne. Ya la ka koro chwe lo luongo ni sewer, sewer wa mi re chulo ki ti gi ot. Pole jume landlord wa ke chulo gare pien ngan mo ng'eyo ko but ki gi ot lok mi bill ken imene ot de ke ni ot ti peri like agigi ne ibe a chulo guy muno kari tie wo mena chulo ot lungo ge mo ni property tax. Property tax munu gia government jui gi mere gam chen i kumi. Pien ni ini tie kit ot eri e ka eri yala wele man man mune chul me muna ta me gi mo na njuru ni kono pingi gini pe lakin munu kin mi bedo ene olaya kan so pola chuli nyu wan jo mi Africa wen wan ng'eyo ko ni bedo mo bedo e olaya kan pe ni na loke wen ni yom chwiny yala ki er chene gi yo nyu ndongo chene mero bola ta yola mi ri chene gi mo munu pe. So ana tamo ne lo lungo ni glemo lo why misconception or lo why great myth meaning munu yo bedo ka bomo gi in gi mi na koni TV nyo koni winyo gi boli wori mo koni kan lo kere we mu log mi tuodo. Wan mo bedo kan ma wa like wa ng'eyo. Atamo ne topic i ber pien pola chuli me na gi tie kan wen gi ng'eyo. Jo gi tie koni Tennessee, Arizona, Texas, kono Maine, kamo e kena gi tie kan America gi ng'eyo ber. Itiyo i munu chene mo me na mere gwoke madit. Pol chene wen dog lungo lungo ni bill. Bill en munu gi mere chul. Po mi bedo kanya. Wagi po pero bedo yot mana nok. Akin pole wen chene ka pe in e dog lungo ni in homeless. Homeless munu nga gi per mo pe. Chene per mo mene pe lo buri ni yo mo ata ito mene kere. So Sudanese mo ko tie kan mene mo ti main kanya. Nyere beri yo kari winter season kadi piny ngic nining kadi kot tye ka cwer nining nyiri pud ibedo i yo i traffic light pien kabedo pere mo pe. En dong mito dong ibed kenyo pien ngat mo ka otamo pi cwinye lamiyo ire gwok kunu dola acel lamiyo ire 50 cents ca mo gwok labolo ire apple nyo sandwich mogo ma nongo bicam ki dong imiyo ire iwaco a ok wek tumano instead of miyo cene wek amiyo ire cam mo. So bedo i America kanya nen cal twon rwom mo i Africa but wan ma wabedo kanya wangeyo maber gin mo muno so atye ni Acholi wangeyo maber. Yeah. Ada. Abedo ka tamo lokke while you're speaking. Kid ma wanongo twon barriers mogo ma wabino kany. Wan munongo aye watino watye i Kiradongo refugee camp kuja. Early 90s, 91, 92, 93. Ma waco ni dong ah wacok cito o America cwinywa. An mere nongo amito bino ko. I tell you, can couldn't you remember ya? Dong abedo ka ko ka wani ah ubwori an cen akwero cito America tune. Obedo wani ah America ber. Lwongo pe, cilo pe, ugudo bene ngom ko, lum pe, wi yamo. Ucito from one building to the next building. Hmm? Gimo pe, no issues, trouble peke, igudo bene ngom ko, wi lobo pa muni pe, mara cem imito amita, limo alima. Wabi o kede kany do. Hmm? Wabino, it was winter, around March, well, April, gimuno pudi winter, piny ngic i airport kuya. Lakin, ma wa okay, okay. In where me got the brunt of this. Rerye otero keny ka tic strawberry farm at the age of 12. At least straight to work. Okay, straight to work. Tatake we should pick strawberries. Teach. Rerye. Yep. Bills chul. Hmm? One wing, one pick a 2-3 bedroom. What doing? It was 10 of us all in total. Yeah, in a 2 well a 3 bedroom apartment. In Three. Deptford Street. Kuja. It was 3. Lara un ka tic rerye every day. Kala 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 kala. Ni tic miro chung bill. What would ah America man do pat? Huh? Wudora dori bedroom pin wa duong. Chena ne nok jun weng o kenji la bong warga warga weng podi bin bugi finalize. Timo ga weng o chako ter un ngori migrant farm mi pick strawberries. Huh? Uno kira kwa ngore rie. What ah maybe this is just a grace period. Go. Before you know it, shocking ngori cost of living. Awini will ga tek chulo ot tek miro wa kony kore un miro uti eli miro ti mam tu miro ti ma tek cost of living is high and it ko nya wagon arabia per Volkswagen wal kono ngone hunchback chan uno yang tie kero choko wani yo pong pak wala Caprice. It's a Caprice. Yeah, Caprice. Chevy Caprice. Oh my God, that's a Chevy Caprice with a hunchback? Yeah. Yala kadong rerye ngori we apply okay one housing, subsidized housing. Nu jo ma kono migrant nyo jo ma gitwero afford chul ot ko on one bill. One poor immigrant family wing ma wa bino bino wati a transition. Me it was subsidized housing. Yala, achipika one is subsidized housing. Accommodation, it was okay. Again, because cost of living is so high. We didn't realize wangi chiga wang tie free. Mono mia mi nono, ubedo nono, uguru bene ngom ko, utio bene ko, luongo bene pe, ngwe trash mo bene pe. Wala wa chere kuja wano muni mo manong tik tiki pe. Ah, muni do gi bedo kuman. Wo yang to la waji wani muni do gi ti wi yamo gi loya dana wa okay. Remember? Rerye to wala wa chaka gankwani abi make Liwood neighbors to Ashley Frank Gikuyo, kuning John Frank Gikuyo. I don't know if you remember, okay? Nah, I nah. I chaka wuri ganga Johnny. I went, ah, muni kara bedo kumane. Huh? Chiamelo chiamo gamu ta ta vegetables, kono ngo lemon la bong soka, ke ngo ah, muni e ma kona wanget. Yala, wa chaka chere gang kwan. E gang kwan kuja wani ah, you're black. E chaka gwada wi. Ano black ni ninge? Black ngone. Wa chaka mera puonyo lemono gi Uganda. Mawa okay doko lemono e munu lemono mi America ni papat mo. Gi Uganda kuja ngamo pe molung wan ni wan ngone ni ni wacol wala kono wan ngo ngunu pe wan weng wacol. I ok America ah, in icol do. I'm like, what do you mean acol? Ni icol. Wera nga bin nga penya uya wana uya. Cho pingo lo wacho ni wacol. Ni ma icol. In this country you consider black chol. Hmm? You're black, you're African. Hmm? Mun identity to ama wabino kire. Ka paka eventually, slowly, liwod wachako dong influence one, wamito bedo American. Ko? Wachako ruke cal gin, wachako lok cal gin. Walwongo komwa dong ngo, eventually wabibedo dong American ko, walwongo komwa African American. Category ni gini pat, identity ni duko duong. Lakin gi gang, parents wa mito ni podi wa ngo ni, wa keep culture to wa keep tradition to Lakin gane chako chiro, mana nok, mana nok, mana nok. Culture to tye clashing. Parents do to enforce culture chill. Lakin ichiro woko, as soon as ichiro woko munu culture mapat, munu American culture. Ki donyo ot munu culture tu mi gang. Parents too mito ni ibedi gi munu, ipwony leb tu, wala ilok leb tu, i practice kono miel gi ngo dingi dingi ngo ngo. Ki ichiro woko tum in American. Watugo football, anyira gweyo odilo, agweyo odilo marac, watugo basketball, watugo sport weng. Wan ah, wan dong American do. To ticce ngo, wan bene ba watam ni wabidok oko dong wala wabi neno waneno Africa nyo dano me Africa. Ange ce weng dong ero kwa okay, ange ce dong wabino wan American en weng dong ero. Wabineno bene Africa ko, wabinongo dano ma waboro ceni dong ko. Muno nongo mindset ero. Ah, lakini it was very challenging both parents too, as you know. Many immigrant families gitye gi challenge. Parents tugi mito ngo, gi keep culture tugi, gi preserve culture tugi, gi leb tugi. Lakin lotini ko ciro, mito doko gi blend in gi culture manyien, the American identity, the American culture. Lakin tek pudi, because you're not fully accepted as American. Yellow gi don't it don't know the parents but ah, you're not fully don't actually you're not fully been African anymore because you look pat. You love manok. So now you have to blend two cultures, two norms. Kachel. Tuariko, there was a lot of clashes in the family, but dan mado including it are like, wait a minute, I know I'm actually lakin I'm not the American. I navigate ni nin kin nene kin my parents too bene tia chana kire kin mi gine un kin mi raise wuni culture manyen. No bi une tek on mali wora ni mene itwero timo gimoro kin ma gimiro timo nene do. Ka liworo itwero cito gang kwan gi yero min gi gi cito gang kwan gi yero lo puoch. Imiro ni tem lo tengo lo tengo wan marach. Twere ko. Lakin challenge bedo tye, okay? Now, parents tuwa ma gibino gi Africa, whole immigrant parents moko tye ma gikwano, gitye gi tic mulungo maber. Parents tuwa wenge kwenye, as you know, gikwano, gitye gi degrees, gitye gi tic mabeco. Yang in Sudan. Magi all kind of degrees it doesn't hold. You have to start from scratch. Hmm? We was a doctor, he's a vet, okay? Eli was a nurse. They have to start from scratch. A degree ni didn't translate kanya. Gichako gi GED, gichako gichero gi kenyo gichero college, nongo degree mokene, nongo teach professional job mokene. While itye raise lotini maduong. Parents wa nongo tye gi 8 kids. Hmm? American dream mun gituro, yeah, lotio tich ariyo ariyo adek adek. While raising lotini aboro. Jomoko bene family tu gidongo. Ka ng'ama okelo lotini pere, kono parents wele parent achiel kende mokelo, miro turi bene oti tich ariyo ariyo migwoko lotini munu. So that takes away from cha mi ngoni, mi gwoko lotini, lo lotini about culture tugi, lo lotini about tradition tugi. Pien no parents tye busy. Not only kono gitye aciro i gang kwan bene full time, gitye aciro i tic ariyo bene full time. Cane pe. Hmm? Lotini no miro obote gin gitem raising komgi. Miro icito i gang kwan, idwogo i gang, itimo chores peri. Pole awobe gicito gitugo sports. Hmm? Over time, in the past 20, 30 years, okay, atamo ni wan nongo watye gi new identity. Hmm? Kono wan South Sudanese American. Jomoko pod giluongo komgi ni South Sudanese keken, jomoko giluongo komgi South Sudanese American. Ya lotini to akon giluongo komgi ni ng'o? Atin para bonga luongo komgi en American. Bo wacho ni kono South Sudan wala Cholo. Ni no no no, an American. Inywalo an kanye. Munu culture per culture para ko. Hmm? So watamo ni American dream man wati akoro podi mention yang watamo ni kon wabitiyo ma tek cene ma dit bino wabi wilo mansion wabedo iye wawake dong gima kwit bo bino. Okay, until this day. American dream pud watye atur iye. Jo ma gang, ah, wucwalo cene, wucwalo cene. Ma because we come from that kind of culture where families depend on each other. We are a collective society. Most of the people back home, they depend on cene ma myero cwalo acwala gang. Remittance. Pole. Watamo ni ngo, it is never going to change because our young parents to gichako tim as soon as wa ok lo cwalo cene gang, lo cwalo cene gang. Okay, lo keto family ma gang first. So gitamo ni ngo, cene dwong kany marach. Kono do cene mo pe. What about you, okay? What do you think? Because I remember Eli was always sending money home. Ma puro pe bo pe nga ka wa need wa mi kono chira tugu soccer kono wa mi timo ngo ni pe no chena chira gang chena chira gang. So jono gi tam ni chena miro bin every week or kono every month. Ni duong chena no what suitcase. What teen mentality eri put. What do you think? No, jo mi Africa ma ing'eyo ko. Tijwa tiyo kanyo, leja leja wa dano tiyo atimone. Ging'eyo ko kin ma chene ni bi okere. Lakin in ki ti Africa, ipe atamone ni okay. Wek mon atam wiye ko nyi ngat eni mo nongo chene ni ning. Okay, ko chiri ti timo ngo. Ya timo gi atimo ni tije tek yala en koro chene mero beri ko ariyo nongo. Ka nongo manok mi chwala irane. So gimo e munu pe chal dano pe atamo gini. Ya kada gitie atamre kany en kany tie wi polo chene lo nongo i ngom yero chene gi wi yat chene me tie pol kany ma gineno Hollywood movies gineno kono gineno music videos moko bia chene apalan gipe ane ka bedo next to Lil Wayne. Ah. Ni ang'eyo ganga Beyonce gi. Awan jone mana ang'eyo gin ko gin gibedo ka ma bor chal mi cito gi Uganda with South Africa. Jone gin ko piny piny tye bor. An mene celebrity ang'e aparo pi gin ko yala ang'eyo mene lok tugi. So yeah, Africa mere gitye atamo lok mo apart yala tye America ni reality mapat. Ya bene ing'eyo pien nongo wa a gi Africa ya ing'eyo can mo bedo ye ka obi winyo ngat mo oko mito kony cwinyi dok ikonyo ng'ate pien ineno ni in yang ibedo lacan. En dola achiel mo minongo ni upoko kine imiyo 50 cents wo ng'at cane pien in gibiro gwoko wilo cam gibiro cito i gang kwan gimito yibo kono ngo gin mo so in onge tamo no mero ko ne pien ng'ati kono ke ng'ati otia ka chamo cene gi koma nyo ng'ati kono tia timo ngo no ipe atamo muno. So atamo ni jo bino kanyo gi gitiro ga tamo ne ni ka bi kony ng'ati ng'ati dong ng'a bi konyo en so muno giwa wayang ng'eyo maber kidi wacho kede ni ngwa bino rie kanyo miro wachak konyo da en pod wating dano pod gikonyo dano. South Sudan ken mere ko Acholi mere ken ko lakin African timo gini, Asian gitimo gini, even Mexican gichwalo chene ngo so lulung nyanga ng'eyo ki luongo iwinjo gimoro luongo ni black tax. Ah, ko bawi. Black tax is basically chal ma in ko nywalo in i family for chol no wan African eh. Meu wiworu nyo watuni gi miri in idongo miri kony gin munu gimo meno me kwero pe. Yeah, i konyo. So kata mo ne lakin muni muni gimo e munu pe pe ni gimo mogi wiye ni ah wait a minute jone ya ginywalo an yala munu wat pa ya bedo ke so kira chwal kira mi chene no no. Eri pe. Yeah. So munu gimo luongo ni black tax. Munu giwa dano mi Africa ni tie kede. Yeah. Giaraji dano mi Africa tie atamo ne America tie wi polo nyo Europe tie wi polo. Gimo. So that's why what tie Gia tye abalo dano en weng lok eri pien gingeo ko. Yeah. Dano tye aturi matek. Mi nongo en cen mo atidi mi gwoko komgi. Yala bedo America mene yot ko nyo bedo i West world yot ko. Gin mo keken mi timo myero ibed i cene. Ki pe i cene en ibedo homeless nga gi pera mo pe ibedo i ka myero ipeny cene ki bot dano i yo amiri gwok gin mo dano bene ngeli oyeri neno in rac ngo ibuto i yo ibuto woko ito mene so muni paro pi ngat mo ko jo me Africa gingeyo angeya ko gin atye atima i America wa yang bo ginen homeless i TV nyo homeless i movie gineno ko gin aneno gin abeco ma nongo onongo watimo make up nyo lutye ago movie mo i city mo adit Ghana TV ni weng ga abeco keken pe ni gin mo ma lacan muno mo lacan ma mo col mo wang neno pe pe gingeyo mene ko ni muni muni ka tye ka million 200 i kin million 200 na adi ma ingeyo gitugi mo pe pole gitugi mo pe Lacan gini keken gito gituge gicamo yat gito mene i yo acito col pe atamo pire ko jo ma bedo ngeyo ko so bedo Ulaya tek yala gin arac jo me Africa gibalo pien gitye atamo ni man Gitamo ni man mere dream me ada a reality pien I remember ma acito gang ka visit maybe 2017 maybe the first time acito uh, nephew to ne mo ni ah, auntie in ki o gang rerye make sure icwal ira gini iPhone cwal iPhone gi laptop gi ngo ngo gi not only that nong ira dako nyo maro kelan kenyo rerye amito lojo kwo para amito kwo mabeco calo wun-ni awane ah wa iPhone gi bene an ape gi iPhone wil iPhone munu ma lolojo every kono few months one morning watwero wil iPhone every few months bene ko hmm? America ne bene it's not all that kani inong dako bene onyom in oke kany twon lok mi nongo kany twara twara ibedi gang hmm? Kany bedo ne tek tek mo they don't understand gimito ni gibinen gi wangi ka kon gimo obi time kany wana ha twara dong dong abedo i gang ager gang atamo pol dano mo obedo ka dok gang ni wana ha kany American dream me bene bino ko twara twara dong cen ma gi save mo manok gidok i gang gicako dok gang gicako gero ot gang gi ngo ngo gi starting family raising family to gang pien kany it's not happening okay hmm? Time ko man dong to a point where Jo mogo ma dong identity tye ka rwenyo gibedo kany kare malac gingeyo ko kit ni make connection back gang. They, right now we are at a point where itwero cito gang voluntarily well involuntarily ka i get deported you don't have a choice cito gang you have to start over ka dong oneno ngare ah odwoko ngare adwoka ngare deported labongo gin mo wa yang obedo kuca i wi lobo pa muni bo tim gin mo They think it's easy as pie, okay, ginge cha pii amara. It's not. In most cases, dano woko kany gitura tura day by day, paycheck to paycheck, gine pe. So ka involuntary ka kono ngamo cal Trump chako deporting dano, deport jo moko, no mene gipe ready mi cito gang. There's no saving. Wa live paycheck to paycheck. Pol wan moko ma tye woko kanyi. Ki icito gang dong nongo gimo pe dong lo chako kwan. Ah! Ngaro cito wi lobo pa muni kulu duko nono. Gucake gin mo gipere mo pe. Wan wape abedo i wi lobo mi milk and honey gine pe. Kany watura atura ca wun wutye atura atura kede gang gine pe. Jo ma cito voluntarily bene nongo gijuko mo manok gicito slowly slowly kono maybe once a year gigero gitimo ngo gidok gang but it's not easy. Myero dano onge ni mogo ma gibino kengi, mogo ma gibino ma nongo kono nga mo oryemo gin aryema nyo del tipoyo nyo gitye ka ringo mwonyo ringo ngo gidwogo gang by force eh. It's not to say that ngoni bo gitem gitemo pien wi lobo man eni gibedo nono ko gine free ko opportunity ma yang lawaci iwe land of opportunity opportunity ne tye itwero cito i gang kwan Itwero study matek nyo nongo tic maber but pwodi cost of living is too high to manage especially ka imito cako family icako family kadi ityeko tic I mean ityeko gang kwan inongo tic maber. Tax me chulo according to income pere munu bene dwoka in back to nothing. It reduces you down to nothing. Kadi tam ni ngara kwana nongo tye ki cemre gi munu pe. Kan you live by your means and then ichulo tax according to wage mi nongo ni. Ka wage dit bene ongolo oko madit rat cito bot okuma gine pe ineno ko. Jo mogo ma gitiyo nok nok ki bene jo mogo tye maybe social services mogo tye ma kony gin. This is while wanting our land of opportunity. Jo ma gicane kwe nyo mon ma gitye single moms ka gitiyo ko nyo ticce gin atidi. Social services konyi in certain states, government gini pat pat in every state. Lakin not everybody tye gi wealth, not everybody gitye gitye gi abundance of wealth wala cene. Gine ituro iye atura. Kadi ityeko gang kwan nyo be ityeki pud ituro atura according to cost of living kama ibedo iye. Family size bene dok kany. Itye gi responsibility dok kany kono family dwong, extended family dwong, dano ma ikonyo gang bene tye dwong. It's not easy. Bot nga mo keken woko i lobo pa munu. So American dream mono waco ni yes opportunity tye. Itwero bene dok i gang kwan. Itwero study gin mukene. I take loan ba gang kwan free ko i take loan iculo idwoko cen bot okuma icito i gang kwan iyenyo tic. Man dong ma Trump tye i office bene pol tic weng dong owaco now ni tic dong gipe do professional skills gipe do professional licensing degree gini. So dong ticce pe ranke pe pole mito ni pe ocul dano dong madit ni ticce be is not professional. Gamo calo nursing gi ngo ngo gi education ni aa munu dong professional degree ko munu professional gine ko industry ko. So munu ngo dong itamo ni ah man ma atiyo ni dong adok i gang kwana ci kwan gin mukene ci atiyo cene pe atye ki family. Twara twara wadok i gang. Pol dano gicako dok gang. And that's just the reality. But not only in America, I'm sure in the West, kamoni bene challenge tye. Maybe not as severe or extreme, Charlie Tuane. Challenge tye wi lobo pa muni. It's not the way they used to tell us. Muna wati ane. Oh, wi lobo pa muni. Ringi Arabia, Arabia bene gudu do ngam ko gaga wi yamo. Luongo pe gimo kai bene ko. Le pe yamo bene pe. Ucamo ka maleng keken gimuru pe ya gibomo wan. Wan mo ni ka onongo yang ni openy wan again ka watye gi opportunity ka openyi imito cito America wa wan ah kwero mito ko as an adult twara twara wabed gang watim farming wabed wagwok family cam ma jo mogo dong kwede ni. I'm sure as an adult kum cani jo mogo mene gitye gang podi gimito bino kany kadi iwaci kwer gimito ni ginen gi wanggi okeny. Onya kuja tek marac itwero ko ki iporo one time that's it ah malo tek marac they don't care okay gimito podi ni gibin wuye nyira yo amito bino nong ira dako wek onyom an okelan nyom ira la nong ira laco onyom an okelan oni ha weko kany tek tek ma utwero ko this American dream me nanga en cito i gang kwan maybe nongo tic mo lakin piny tek tek mo twara twara gang twara wager gang yeah so wun wutye gang wutye aneno channel wutye aneno this episode amito ni wu rethink matek American dream ni ma watye iye ni the only opportunity ngo cito i gang kwan okay nongo maybe resources mogo me cito i gang kwan or upskilling lakin can tye can tye madit kany ma tura atura yala jo ma gidwoko cen bene wunen mogo gitye mere gitamo keto cene away nyo slowly gidwoko gang mogo tye ma ocwalo gin gikom tek labongo gin mo itamo ni American dream me ada tye jo mogo pingo gibino nongo oryemo gin aryema pingo tek mito gi start from scratch culture bene tek itgi dong jo munu mulo dwoko gin aduka ni you have to reintegrate in your own culture pien ibedo awoko kare malac wiyi orwenyo oko gi kito ga ero mi gang ero icako all over again dok ituri calo mi turi woko kanyi an American dream ma wagero Keny what do you think any other comments and final thoughts about the American dream kin ma tye No, ini some guy waco ga weng mae. So dano America gingeo ko ni dano tye acan i America nyo gitye acan i Europe nyo gitye acan i even Dubai olo tye awaka kede aneno i YouTube manyira tye awaka ni oh Dubai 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 mo awinyo lok mogo wa col mulo tye penyi kom jo me Africa especially mon jo Arab gitimo komgi jo mo anyaka mo onyuto Akwero mene waco lokke, lokke col. Mm. Mm. Like Arabs gitimo party mogo, luculo wun ya, luculo wun ki cene. Gin lopyelo cene dogwu. Oh my God. Yeah, munu gi Arab tye atimo ne Dubai. Oh my God, yeah. Yeah, gitimo gipyelo i dog mon nyo en anyira gitye awaka ni gicito i Dubai. Yaka mo owaco ni gina okete en i ot kabuto pa gwok pa gwoki. Oh my God. Eh, okete en i yala won ot e miti en dong ibut ki gwokke. So jo me Arab gitye atimo aranyi i kom Africa madwong. Yala gina yeah, so bino eno bino Ulaya ni weng dano ma gitye gang gingeyo ko. Jo me anyira ma gicito ki Uganda, Kenya, Tanzania, mm. ke Nigerian. Weng gimok gitye ni Dubai nyo Middle East kuya gitye oloko gin gin dano nong ko. Dako pa won ot mito neno in Yala lutini pa won ot bene gitimo myero areny i komi. Yala en laco myero atim areny i komi. Gimi kede otum ida ipye ki i wang ot ineko komi nyo icane munu gibinegi kede pudi. Ka komi gum ibidwogo i Africa nongo dong giloko calo gin mo ma ticce pe. Mogo ludwoko gin nongo dong gina Ngit tuko bala gingeyo mene gin mo kong. So pol jo gitye awaka i koni oh gitye i Dubai gitye i Dubai gitye gin mo pe kang. Da da giwinyo lok pa joni pe gitye awaco lok kom lok ki kom enoni. So America kunu Europe ka mo munu ka mo keken ma icito iye tye awaka ni kono gitye abedo kono live mo twon cene tye kono ngo gin mo munu pe. Dano gitye acana acana. Jo me Middle East gitye anongone marac loyo wan weng. Pien ki Arab pien cwinygi kwar loyo kit dano mo keken. Gin gitye gineno in ni in abd munu abd slave ko munu ki logi tye i wigi podi muni me logi tye i wigi lakin gin maber ki muni ni Ye ryeko mere rye gi gi yo inge ni a acito i gang ngati ko. Maro wan ko. Yeah, Rye. acito i gang ngati ko yala atiyo i ko wane wanen mene ko. Ana ija dwa kira arabia pa agoro goro pa acito i ot paro apanga goro goro ni abedo kede yala angeyo tek aneno ngati mere amiyo wanga acito anyim. Lakin Arab gikelo in i gang tugi ibedo iye gibomi ni gitye ki cene gimito konyi gitimo ngo lakin ki bino gang tugi dwoko in lee ber ma waci dako mo owaco ni en ibuto i ot pa gwok yala ka laco ni mito enen video mi ene ka gwok tye atimo aranyi i kome yeah so binyo laya ni ca mogo Jo me Africa ngeyo ko jo wat ka gicito woko ni ka pe ginene maber gicito ka to. Dwoko dano mogo i canduk me to. Yeah, pien gin mo pe. Jwi aneno me I read news about Kenya, especially Uganda. Uganda lubomo gin madwong, Kenya lubomo gin madwong, Nigeria lubomo gin madwong, Africa weng lubomo gin. So Bedo i Ulaya ya, bedo i Ulaya mere gwok winyo aber ka giperi mo pe ya itye kono i camp wala kono itye you know kono i Owino market ka mo gin mo pe pe so lakini iwinyo nyo ineno i TV ni bino ibino woko ibino woko ibino Ulaya ngo cene tye ma ibilonyo icwalo cene yeah mogo tye ma icwalo cene lakin gitimo yala Ngid peri biloko meni ibedo dano so atamo ni African weng gitye a suffering bini Ulaya lakin gingeyo maber gin mo munu pe ma kal nongo mapol so munu gin awaco. Okay, Kenya apol. Yeah, it's really deep. Munu gin ma mito dano onge maber. Ni yang obomo wan ni wabino ka mo maber. In the beginning mere neno calo maber lakin reality ni hit very fast. Ocako coko lutino matino ka cito i tic ngo ngo gi dano ga weng miti learn very fast kanye ba ki itimo mot mot bene. Who end up in homeless shelter, nyo ngo ngo luki lutini pol eh ka gikelo wigi oko bot parents gi end up in a teen shelter gi ngo ngo luki lutini gik ma kany ma kadi me Acholi community mogo okelo wigi oko bot parents dugi di integrated society ma nyero kelo different challenges botwa. American dream me dok obedo do cwer cwiny lakin en reality ne ero tek okuma kare mogo gikonyi kare mogo bene lolani alana. Law enforcement bene kare mogo gi profile jo tua because icol kany nongo neno in itye beneath second class citizen bene ko wun nongo wutye cal ngo ni jo pi tic cu pe kanye so it's not easy cal ma yang Arab timo wan kany bene muni timo in the only difference is civil rights tye kany i kare mogo itwero nongo resources mogo ma twero konyo in bedo kany tek myero dano weng onge eno ni okay apwoyo keny. Any final thoughts? No, thank you for welcoming me. One, one look again, man. Okay, thank you, King. Have a good night. You too. Okay.